ule mai oe sui a te au oe le whai pu a ule o mea Sophie nangalo ia whaia pea o te tua atu o a tua ule mai oe soe a te au oe le whai pu o a ule o mea Sophie nanga alo ia whaia lea o te tua atu o a tua Ia tua le mamalu I le langi E wailoa foi lona tau Uno onga O le maunga tu fua I korokota Naya liwai Ave ai lona ola Peana fai ele ole alo falena It was so yale ala Mare alanga Sea ilona mana Sisi o ulie Ima I o uwi inga He o te tau Atu I lo mamalu Ia araranga Ia araranga Hanga Hallelujah Osana He o te ifo atu O te ifo atu Hallelujah Hatu I lo mamalu Sisi o ule Ima I o uwi inga O te tau O te tau Hatu I lo mamalu Ia alalanga Ia alala Anga Hallelujah Osana O te ifo atu O te ifo atu
hatu ilo mamalu o sili sili le tua sili sili le tua I foi ai langi male la langi sili sili le tua sili sili le tua sili sili le tua I foi ai langi male la langi sili sili le tua fai va venga le tua fai va venga le tua I foi ai langi male la langi fai va venga le tua e o fofongi ale tua e o fofongi ale tua e foi ai langi male la langi e o fofongi ale tua faftelo mato to man nei vai nga ole oli hallelujah no mato mo lo lofa malo wanga le mato te talo I la o fio anga pa ia fai ale me te fina ngalo ai fa ton tonu hallelujah ia fa ma fai mato au ngalo vi ia ele sua folo tato to ma fo vi nga ya te ole fa tau ba ai la fa now ona o Yesu amen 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 ia fatalo fatu ile ai ngole fatu tua tato ngol nei vaenga pole nei fo ia so muli o tato polo kalame ia o tato tu polo kalame fo ile ai mai no e mamao le ala ia le li fatalo fatu ai ile atafa male tu on fa no mo mai ile tato polo kalame ilo ai nga mafuta le tua fa manuia ila to umalama hallelujah ia on fai ona tausinio fai fo ona hallelujah ia ile fia mole oli ia fatino ina le vaenga ole polo kalame ile lofa o lawa fio fatalo fatu fo ile ai on fai ona pale mai lunga o penga tfai langi talo fa valo bosima talo fa lava male ainga ia ile ngale le ole atua ia fa manuia le atua mi ia le li fatalo fatu fo seti sua talo fa le ainga ia ngale le atu le atua mapa ia tu sio tato ainga le vaenga ole auli ai mainu lau pol kalame tali mafsili ia vai bo fesili o fesili ma nei ave fesili au le fesili ma nongi matango fe tau le ma oil nei aso tali mafsili junior alamaya hallelujah junior alamaya vi ia le atua talofa fa time fa talofa ia fatalofa to fo ilo tato ainga oi upenga ta fa ilang fatalofa to ile ofisa tu tonu I o to hu hallelujah ile lua station road hallelujah fatalofa to ile sunga le faton wile ngata fo ile lona au ofisa ia I o aina itama fa iseme aina itama o te lopo pisi fo ila to ne yaso le fasenga nei le ya teni atama hallelujah lewa vai atu le chao ye lewa hallelujah lewa wo mai tama wo le alu leina tama fata milo ia eli fatalo fatu lo topa ia malo to malo le ngalue malo fo ile hallelujah ia tato lima fatasi tiute ma faiva ngalue nga ai fa sawa lo temi mo le polo kalame ile itula male itula le atua ile langi na te fa manuia ia te oe moli fo ia te oe le loto finau ma le loto tau mo fai il loto tau vivi ia ma le loto tau sinio tato te va ai pea ile ali ima fa manuianga hallelujah olona malovi ia le ali ia ole tau samonei manuia le tau samonei talana il tau olo ile nga le ole tu va ia fo I maunga baya ia mo le tafa mai le tuma I sifo I palisi o lo ta oto le le au peau le nglei fo I le savili angi malur savili angi fi sanga le savili le nei vaenga o le uli ia va aia fo I le talafatai le nei tai au lo ia le manuia o le atua ia I fa manuianga le atua ia mo I la tau fo I fai wa mafangota ia manuia lo tau wanga ia tu manuia fo I lo fa lo lo au e lunga o le ngā luenga
tiu te mawhaiva ua tāfo i te mio lau simoko ia, angana le atu le atua a o tuli atu fo i le auli, ia male whaai unga o le aso, ia angana le le atua i lo mafufau, ia o nei fo i aso e masanta o tangata o le aso le tupu, ia e ngā luenga e tutongi aso a pene, ia vaai ia lau te utusi te ua pau, te fo ua babelo, ia ai pau ai lau te utusi, ia na te ile o iei se whaale tonu i lou mafau. Fau tātou feseli mua i le nei tai au. Haleluia, au inatu lau polo kalame i vai telefou le a ai. Haleluia, ilona address o apia le taulanga o Samoa. Vai telefou, tele vai e iai. Te fiu e ta ele. Te fiu e whamalu. Haleluia, te fili so se vai to tonu o vai telefou. Ele ngata o mga ala. Haleluia, tele o le falesa, tele le kalesia, tele le lotu. Ia so se lotu lava e maua i vai telefou. O le a aio vai e tele. Haleluia, ia whamanuia le atua ia te oile nei tu aso. A wina tu tatou polo kalame. I lona no foanga au tu i vai telefou. Haleluia, i Samoa, i apia Samoa, i sifo. Tatou sili mua. O ai e ana le whaupunga lea. O ai e ana le upulea ia malaia kanana. Ia malaia kanana whaftai walo pōsima mo le whatalofa, whaftai foi mo whamanuianga. Ia o le tātou rua i fisili lea. O ai e ana lea whaupunga. E malaia kanana. E malaia kanana. Ia. Ai mainu e mamao lea la. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, aleluia. O ai ana lea whaupunga i le tuspa ia e malaia kanana. Manuia lautali. Aleluia, aleluia, aleluia. Oh, leo watali mel kamale me aukilani. Leo lo Italio nei tai au mai aukilani ni usila. O noa ya hamo, o upua noa ya hamo whaaftai. Toa tu pele ava noa. E malaia kanana o le upulea na whai ai a o ai fo ina sa afi ma tautala i lea upu he malaia kanana. Haleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia. Tasil tātou tali, sau tau mai tali mai au kilani ni usila. Aleluia. Ali tuna alamaya, alamas, prara alamaya. O mwhaina whaailoa mai le se vaenga o au kilani le te alalai. Aleluia. Whaamole le ye lo se vale ia e mana ia fo ele whaalongolongo. Lelo hoi po se mea nasa taiva e vaina e te iai lea ali tuna ala maia. Hallelujah, hallelujah. Lua sunga inu te ai le tu la sunga lua i Samoa nei. Tal tonu ua lua sunga inu te ai le tu la se fulu maletasi i to tonu o New Zealand. Ua lua sunga inu te ai le iwa i to tonu o Australia.
luas minute te ai le fai le afiafi I totonu o praise God o America inisi stete au nisi stete for SS la taimi luas minute te ai le tasi hallelujah I totonu o Hawaii luas matas minute te ai le sfun malelua I totonu o America Samoa hallelujah taimi na o lo ia I tatou pea fai e moni la utau tilo ma la utau fuafua tu iai tatou tali le wanga I mai o le upu anoa ia hamo o ai e ana ia upu e malaia kanana Hallelujah, tasil tatou tali le ai e lunga, le amate tu atu, le manofo atu. Hallelujah, ia, to e vatu le minuti le tasi. Talofa timi, tema, masfili, ia, sister, whaalotane liu, praise God, mal liu whaalotane vi ia le li. Hallelujah, ma lo le soifua, sumaya matala mai a au. Yeah. Ele anga le leo le tua. La leo te vatu le hallelujah. Ya faftai. Ya faftai mole fatalofa faftai fo I mole. Hallelujah. Mole fafeiloa il nei taiao. Ia o le tatou fesili na le tatou te iai taiao nei. E malaia kanana o upuai. Ia tātou te o tau te iai le fwai tau le o upu nei ai. Hallelujah. Praise it. Totasi alas tātou tali I ona ngai atu lole o le tali o le tātou. Sili. Le watasi le tātou tali le wanga I mai. Hallelujah. Ia whaatalo whatu fo I ma lole soifua ia te oele. Hallelujah. Tomai tai ole. Hallelujah, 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 hallelujah. God is good all the time. All the time God is good. Ia ua tali tātou fisili na ua lua mai a tātou tali o le toi ina o noa ia hamo mai teine mai manukau. Ia ua tali la tātou fisili. Hallelujah. O noa o upu ia na whai e noa. Hallelujah, ia hamo e malaia kanana. Hallelujah, e a hamo le vevesi. Ia e wha malaia I e noa si o nātali. Ia e tātou whaaftai nei vai tau. Ia o le tue whaia nā meo tātou wha malaia. O tue wha malaia. O tātou te tue whetu uas tangata. So I fua le atua o ia o le atua. Hallelujah, o le manuia. Sa whetu, sa alau le whetu. Au fa mai Yesu a fetu mai fa manuia fetu fa manuia kene se mta upe liva fa ipo lo suma lima fa aftai o le isia tato ofisili tali le sa o polisi se hallelujah ua tu ule tamanei e pa uai ma toe tutu wai tangata e totele o Israel ua tu ule tamanei e pa uai ma toe tutu wai tangata e totele o Israel o upua Ioane le baptiso o upua Ioane le baptiso na fai ia Yesu ua tu ule tamanei e pa uai ma toe tutu wai tangata e totele o Israel tali le sao polese upu a Ioane le baptiso ia na fai o upu ia a Ioane le baptiso na fai ia Yesu ia lea ua tali mai tuna ala mai ia sao tali mai ia tema sese
Lua tātou talia wanga I mai. Hallelujah. Tō tele tātou ainga mata mata mai, tō tele whi tātou ainga whaalongolongo. Ia. Hallelujah. Ia. O upu nei ai, ua tuu le tama oi, o upu nei, o upu a Ioane le papatiso. Hallelujah. Ua tuu le tama nei e pa uai, ma toi tutu ai tangata e tō tele o Israel. Sa o pese. Lua tātou tali o wanga I mai. Lua sumale ono minu te ai le itu la. Ese fulu malelua. Lea walua lo sumale fitu minu te ai le itu la sumale tasi New Zealand. Lua sumale fitu minu te ai le itu la Eva. Ile tai au I tonu Hawaii Australia. Tonu Hawaii lua sumale fitu minu te ai le tasi. Lua sumale fitu minu te ai sfulua I America Samoa. Lua sumar fitu minute te aile tu lai fa I tonu o hallelujah ile afiafi I tonu o America. Tali mai te mai se fatala fatu I le paleona I tutuila America Samoa tanu wasa family ta lofa. Mo mai nei vaenga male nei tu lao le aso ia so ta ia ipea le fana wale tua mapuane ngā luenga man se simoko ia po le watuli fo il teimi o le malo longa ia fa manuia atu le atua. Hallelujah. Watu urtama nei e pa uai matoe tuai tangata e tōtele o Israel o upu ia Ioane le papatiso. Hallelujah. Na fai ia Yesu sa o PCC Anthony Tanumasa se ua tali le tato visili. Hallelujah, peia ole ali ijema peia ole fafine ele ona Paulo tangata le hotel olon tama o fanuele ia po fanuele na Paulo tangata le hotel ole porto olua le porta male se to chiro atu ia ai pauna ole tama ai pe uma lo matua le safa ataposa via le totali tato sili se o upuia na fai Simeona le to ina o ia maana ia lea o ia maana le profeta fini. Hallelujah. Na fa pe ne ai fa mai le o tiate la ua se va ai le la profeta fine sa no for mal la fine la fanuele ia bi ele pa una ole tene sta posate. Hallelujah. Ele su engale velio tene marata critin a fio mai atala mai au le ainga mai Hawaii ta lofa Hawaii malo le soifua langi e mamafo ile nei vaenga ole aso ia bi ele to watali la tato ofisili SC ele o Ioane ele oni upo Ioane le baptiso o upu ia o upu ale lo matua a Simeona upo Simeona na fai ia Maria watu ule tamanei Maria eto tutu mai eto e pa uai matutu wai tangata eto tele o Israel na e fai ile pongisa ai fai ele atua ile malama na e fai ile pongisa ia la isa ile atua e stai tato e filo ia ile hallelujah bi ia le ia matauele ono for lo matua perfecto pe woti to ina ia vi ia le praise God. Hallelujah. Na fai ile pongisa ai fai ile atua ile malama mole a mio le anga le talno ia na fai ile pongisa ai fai ile atua ile malama o ai ana ia upu
Hallelujah. Hallelujah. Tale mai chema na tano ya tabita. Mareta Crichton, ia malole soifua, a oli mata ngofie foi mo oil nei, a oli, a juna alamaya, na tano, upua na tano. Lua tatou tali to, a lua tatou tali angai mai, na e faya i le pongisa, ai o te faya i le malama i le mutini tini o le oka, e le lafiseisi, o le feau ma le whaamalosi a le anganga pa ia e te le lafi le mamalu o le atua o te le lafi tātou te le la lafi le mamalu o le atua sili ese. Oh, God is good. Hallelujah. O te sola e ai fea ai o luma o te alu i fea ai lo wanganga o le tangata e le sola i le pupula mai o fofonga o le Mareta Crichton. Hallelujah. Natano ia tabita. Anthony Natano to King David. Ia uatali la tato fisili. Faftai le tali. Ia faftai fo ile. Hallelujah. Sa ili. Faitau tu spaya malo. Praise God. Uatali le fisili. O Natano. O Natano ia tabita, i o talamasani statou tama ia tabita. Hallelujah, a leu tatou ai o tabita lea e ana le tupu lea tatou te hoa tatou wola i lalolangi a. O tabita i eile no fua inga le ufamanuia le atua e ala mai ai le pepe o keriso Yesu o le alo o tabita. O lo i le itu tamatau o le atua e whaavau. Praise God, praise God. Hallelujah. Tato ofisili e soai, watali tato ofisili e se le mana ia a. Pea nau whai atu o mea na whai e tāwita pōngisa a. Mea uma tato te whai e le pōngisa. Whaalia i luma o le malama lama sili ese. Mafofonga o le atua sisila. Hallelujah. O ia o le malama lama o mea uma. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Elelei le atua. Praise God. Tau te wha loto lua i manatu e lua se ia fea. O upu ia Elisaia na whai atua i le nuu. Tau te wha loto lua i manatu e lua se ia fea. Hallelujah. O upu ia Elisaia na whai atuai ia Israelu. Sa o PCC. Sa o PCC. Tali le sa o PCC. Fatalo batu le tama mai maleponi. Talofa maleponi. Hallelujah. Ia le lina. O te ala afa o le iba i tono o Melbourne. Hallelujah. Ia le angalei o le atua. Tau te whaloto loto lua i manatu e lua se ia fea. Tali le sa o po le sise o upu ia Elisaia na whaiatua ia Israelu tali mai juna alamaya. Tama au kilani sa o tali mai teine manukau sise. Yo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Elelei le atua. I taimi umalama. Glory, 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 glory. Hallelujah. Tali mai Mareta Crichton, tene mai Hawaii, tali mai Hawaii se, tali mai manukau se, tali mai au kilani, sao, aleluia. E sili le atua, e sili le atua, e foi ai le langi, malela lo langi, e sili le atua. Whoa, what mighty God we serve. What mighty God we serve. Angels bow before him. Heaven hath adore him. What mighty God we serve. I fear the spirits moving.
That's all right. I fear the Spirit is moving. That's all right. I fear the Spirit is moving. That's all right. All right, all right, all right. Hallelujah. Ia awale poia faleolo. Ele se me popole ota twainga le tato pol kala e fai e to tiro ma e to fai te sa ma na ia e tato tio mai e le metin ma tango fie mul vi ele li wa tali mai e juna ala mai se. Hallelujah. Ole fisili tou te falo tolo tolua I manatu e lua se ia fea o upu ia Elisaia ia Israel fatalo atu le sunga hallelujah ile sunga le venga ia tito lua iva ia leli ia tama fo yo papakura tama mai papakura ia por tambo le sunga ile na te pulea le maatu lua I fangali e o te taunu atu I New Zealand ia o ke topa faila usala a taunu atu ia o ke topa pe apule lofa le atua uma le loto maiti o le vai aso na e taunu atu ai le mato usu ngā fono I fai ele mato seminai I o le a faila usala fa mole mole utau mamao atu la usala io e te alu e su e mai le paua o le pa akele manga o le ka o ka paua o le sala wa e sala ai I lo le mafau wa e sau e to e sola atu e su atu o wa e to e sola atu ia le li hallelujah ua tali tato fisili fa loto lua I manatu e lua se ia fea o le upu na Elia o Elia na tautalai ele o Elisaia whaftai mo le hallelujah o upu ia na tautalai Elia ele o Elisaia wha tautala Elia ino le aosi taulanga ia pa alaf mai o mai la osi taulanga ioe tatou te iloa le lei al taulanga o lo whaia pe nei o na po ma nei taimi e tatou te vai e I ua tau ai fusu e ua tau ai misa ta lo fatau tua la mota siu ia angale atu ta angale atu a pra Jeremia vi ia leli e ulama ile tau ai fusu ia na le fai mai ia le tamai ta yo le mota sa o le lei o te tau nu atu fai sala ale ave pasi hallelujah e te fati e ti ea soloa u le taulanga I le taulanga hallelujah praise God amae allo tomaiti ia o le vai yasol na e fai el mato fontanga tato we vai fo I pe apule lo fole tua e fata unu watu I New Zealand I se teimi o mua mua tupu mtau pe sumar balu fai pe lo sumar tasi mua tupu mtau pe sumar balu fai pe lo sumar tasi o lo tatia el foi taulea tou te fa loto lua I manatu e lua se ia fea elo ilo peo ile atua peo e fioti tangata io Israel hallelujah aisha ua ta ina ila toi winga leanga o yero poamo fa solo mai ia uma tupu se ia o mai a apo o lo lato tapua ia pa ala ona ua malosi e sapela e momono mai pa ala hallelujah tapua ia pa ala fa salo ma so stangata ona tapua ile atua ia Israel aya mai oe ia pa ala na yo taftafa tapua ile atua ile sa tapua ia pa ala ia so umala bolo wolanga o fea o ia ilo ma fau pa ala po le atua wa o mai le saimi ua o mai le taimi praise God wai fai to toa hallelujah le afio mai o le li watu itu ile fai to toa e lo wale I fai mai tala hallelujah ile kalesia o ile kalesia le tu wa ile le fai to ma tu mai ia fai atu tatu ofisili na o ile kalesia le tu wa Yesu tu wa ile nganga pa ia tu wa ma tu ile fai to ai se tala mai o te ulu fale ma te talisua o ai le ekalesia lea o ekalesia e fitu I Asia
lea na tusi ia Ioane. Ia vi ia le li le wanga ia tol tato ufsili a faita tala mal faita toa o te ulfale. Te tui le faita toa ma tui tu iatu. Le ae nok le nganga pa ia le loto lea le loto le nai so se loto. Hallelujah, tatala mai le faita toa o lo loto ai sawa o mai le itu aso o ai le kale sia lea. Ai mainu e mamao le ala whamanuia atu le nganga pa ia te oil nei vaenga o le uli. O le teimi te tala i o tatou loto. Hallelujah, aua tatou te whatamala. Mi ia le ali. Wai whaito toa lo tatou wali. Hallelujah. Toea ina ulu fale mai le ali. Sei whamanuia ia te oe. O ai le ekalesia le ana ave i le tusi e Ioane. Hallelujah. Praise o te tui le faito toa ma tui atu. Manaia le whamalosi mai le uso mai maleponi. Na o ta ua o faito toa o le ekalesia o lo tui mai. Aolo o fia iloa ekalesia i e fitu. Ma lo whaftai mo le au maingo le fiau whamalosi atili tatou maftanga. Bi ia le ali. Maua mai tali mua mai tonu o whanga ai mai tutuila Amerika Samoa po le Paleona o le ekalesia i lao te kaia. Tato tali mua na waiai tali mai le Paleona ekalesia i lao te kaia. Tali mai chema, tali mai manukau, sister chema. Lao te kaia. Paringa tolu fa ipu e luas fulu. Lao te kaia whaftai. Ia whaftai tautua, whaftai tele a Jeremia. Hallelujah, brother Jeremia mole. Hallelujah. Yeah. Mole tato fa malosia fa tai foi in nei vaenga le aulia mole mai sa fia finga ia maualunga le vi inga o tato tapa au o ilangi ia ona fa manuanga ia te tato vi ia le ia lo fatele atu la pol kalame ma tato pol kalame ia mo e mole ainga vi ia le atu le tali mai junior. Hallelujah. Alamaya o lao te kaia, o le ekalesia i lao te kaia. Hallelujah. Whaalinga na mata upu e tonu, alona whai upu e luas furu ia na logo sauri tali lunga. Ia ma le tusi o le tusi pa ia le tusi e whai tau lea. Mata upu e tonu whai upu e luas furu o le tusi i lao te kaia. O te tui le whaito toa ma tui atu. Hallelujah. Praise God. La e whape mai o te sasa ma whatonu i le tangata o te alofa iai. Ina ia vili tai ia ma whapea ona fo i mai i le ali. Ia vai la tatou e sasa tatou. Ia le ana le kufo pe awar sasa ka mai. E sasa tatou whanau. O le sasa o le mea le lei. O le sasa o le awa inga. Hallelujah. O le sasa ma le awa inga sa iona lunga lea. Ioe. Ina ia whaamanuia ia te tatou le aupa ia. Praise God. Hallelujah. Vi ia le ali. Ua tali tatou si le tatou tali le langa le wailunga ia le tusi o le tusi le whaalinga whaaftaitele lava tima i le mata upu le o whaalinga le tonu alofa upu e lua se fulu. O wheo Samoa e te maua ia i le whaitau lea o utuangiangi. Hallelujah. O wheo Samoa na taunu ia i le lotu le tapen taunu ia i le lotu metotisi a o utuangiangi. O wheo Samoa e te maua ia i le a ai e taua o utuangiangi. Hallelujah. Yo, se fai mei po o ese, ka mai kik Samoa. E le toloa e ma eu le vai.
Ia se tilo ane po e loan me ia i el meta o tuang yangi. Hallelujah. Leo watali mai tene lea mai marukau oi lea fa lue mai limor tamale ave pasi. Ia faaftai tamale matulua faaftai. Leo watali mai chema manono. Ia mana ia le limor tamalo kusale sain wale ofil pasi. Wale ofil pasi. Manuia utiote. Manuia ufai valo filima pasta. Agalelei mantua ole ola usala. Leo te whapea mai ia tene le mai manukau. A whale uma utuangiangi. Le pa ia o le tofa a alii. Ma le to alua o tula whale. Tula whale manono. Ma le ainga le tai ia futi ma au apa au. Ma lo le soifua. Whaptai chema. Hallelujah. Praise God. O ele stangata o le fia maua atu ele a elpo kalame na o lesi polo kalame le tauna na fai eta tauna fai ni usira el po kalame na le tele mai tai fau tali mai ya brother Cray o manono le mato nu oe se lai lo le lei ya le ko ngu o le pua ai bao tanifa o le bao tali mai tito manono tali mai, hallelujah, ia Maretta Crichton, tene Hawaii, manono, tali mai fo il tamalea, mai papakura, manono, tasi valu tolulima taunu mai le lotu, hallelujah, tasi valu tolulima taunu mai I manono, tasi valu to oka fa mauer ka mai kiki ngale pawa le me ala history, inga ngapasi o le afo la ofisini nga sa o ile meka social study juna ala mai a metotisi manono faaftai vi ia le ali fea le bena taunu ia ile lotu metotisi fai mai o utuangiangi o fea ia utuangiangi hallelujah ia vi ia le atua le watali tato upa ia mono tato mamalu hallelujah ioe Wate ia fa ua le fia nu ia silipo ai bao le fia nu ia sat paitea ai nu ia manono ai sona tua fine ia anatongia ai ia o alwe fata mai me supo ele ko foi mai mangei supo fa tai ma ora tato tali o tai ao na ole metotisi o fale u mautu angi manono fa tai tai ao le lotu meto tisi o fale u mautu angi manono vi ia le tua fatalova tua i lausunga i le ngaftasi po lau fionga a pesta hallelujah vi ia le tua fai a sau va el tato ngaluenga le fai a ua tafao vale ia ma fatalova tu i le suma i o lausunga vi ia le isa ako junior fiangai talofa le ainga hallelujah ia ile ngale le yo le atua wa toto yo mai ai ateo la me ko yo mai ai elen totulia a na totulia u male ngafa na totulia u male aingo lo tama ala mo toto yo mai ai ateo o ai e ana ia upu ia ele ilo alto ino ngafa umana mai ata mantava atema hallelujah elen totulia a umalo ainga lo taba ala mo toto yo mai ya ata ia bataulia ale se tatalo ia lo no winga ua tupul fala vele au tufunga ia e tatalo ina ia ile vai ala tatalo welo tu hana male vai o ia fata le toi ina o le no mi ia le li ia tasi tato tali mai atu ma ia fata tali mai fo tamale mai laulata olive male o ngai vai mea hallelujah fatu uarea onga wo le Australia
Vave mai fa umar tato palu fa umar tato vali maya so wale si e fata. Hallelujah. Isago Junior Fiangai ye fata. Anthony Tanumasa ye fata. Marietta Crichton ye fata ilona uso iona uso. Aimainu e mamao leala. Hallelujah. Hallelujah. Tasi lua tolu fa lima. Yeah. Ua tali tato ofisili mana ia mana ia tali o tato ofisili. Ua tali o stama o ie fata. Matali o tamaiti ia e tasi lato tama. Whaftai lo uso pualoni. Fatalo vato le to ina o maleponi a wangai mai pualoni. Ia vi ia le atua. Vi ia lava le atua. Ia le watau au ina le anga le leisi si ese ma le foa I mata ngofia foa inga mo le ainga ia wha manuia atu le atua ia te ole uso vi ia le li praise God tato tal noa fia tal noa I le ngō pua le atu ati tau sila fia mai mea I oi ia sa te ile I nai I sa taua a o le ngona o pua o le ngoto ina o matou a inga pua polo ye ina I papa ia o nofo amo ma fau pele ia ta pelo I stay mi fatai le sumai o te alof tele mo le atu le anga fatai fatua ma nofo alo fa mo ia tu le atua I le anga le lei praise God le o marta mau a inga o le atua I lunga o lana whanau ia vi ia le litia fau brother Gray ia fata mai fale la tai ke lo po feo o ia la fala kai male au mount fao ia ri matamo le vai ngaluri au po isla apapako o atali tato fesili o ye fata vi ia le li hallelujah tuli esesiona ainga ia wete popole hallelujah tuli el tangata ai o tulia o ele atua hallelujah so se mea ete iai e fa manuia iai le atua so se mete au na ai e fa manuia mai le atua praise God hallelujah hallelujah ia ile anga lei ma le pa ia le atua ia tutu sa ia me umana e lua ia hallelujah o ni stay me sa wai wa misi mai tu se tangata o ye fata o ia feta ia o ia feta ole tamale fa alele oi ole ausole al fana wanoa ya feta ole tamale Jeffet ia ole kamana nga makua ke lope makua pe ia so maltama o semu maltama hamo ma ya feta o ye fata le kiliata ya ftai alamaya vi ia le atua praise God o ai ana upuia na to wanga le anga mai ata ele o to falongo tala na anga le anga mai ata wa ele o to a o le atua ina I to maua le faolotanga I tato wola le faolotanga o kalmanga I le kala na to fai mele anga I ata ele o le atua na afuaina me uma ina I tato tutupu ma I tato wola fatasi le faolotanga ia o mua mai nei e ta pena le whaolatanga mo lo tatou ainga. Oka, o upu ia ai. O tala ia ai. Ia, lai ai kua le mukuka ma kani e mai, ia kani e pea. Kani e pea o rua. Talo sia ia mafule lua pako ngai ai. Ia lea ua tali mai. Ia le whapea mai, ia le whairaunga mai maleponi o ia feta o ango. Ia leo tali mai, ia le whairaunga le mai mea, hallelujah. Praise God, o Josefa, Ionauso, upo Josefa, Ionauso, tiuna ala mai a Josefa. Las Isaako, tiuna bang whiangai ta. O Josefa, upo Josefa, vi ia le tua. Hallelujah. Au vai, se talofa pasta, talofa lo uso, vi ia le li.
Angale yatu le tua tiu te mawhaiva o ye foitono o Brisbane. Angale le yatu le atua o Josefa. Hallelujah. Le tamalea mai lalo i Melbourne. Hallelujah. Usola ititi o Josefa. Oi. So le esele. Kapasili le esele. Mareta Crichton le tina mai Hawaii Josefa. Hallelujah. Vi ia le li whaftai. Fui mono angai mai. Vi ia le li manu iau tiu te whai o le nei aso. Pualauni. Josefa le uso. O peni a mina. Ia. Whaftai. Vi ia le atua watali le tātou fesili. Masanga tito ma Josefa. Oi. Se ese le fia masanga ai le aisonga uso masanga. Hallelujah sa whapea. O le tuangane o tala le lei e ingoa ia Josefa ai mana o e tuane. Ia whaftai tito. Hallelujah. Lea i la pule atua o taimi la pule atua o taimi la ngale se i o mai le awali e ai se i o mai le awali e o ai Hallelujah ia fetau foi mar fai o me ai al mato galuenga vi ia le atua ia o te whaalonga tu lo saule manongi ia lo te le whaalonga tu ele ia suale me ai vi ia le atua whaftai te talo mai whaftai fo le mafuto mai whaftai anga le lei mai Hallelujah vi ia le alofa ma le anga le lei o le titi o le atua ia o to titi au mai au ale po ai ni la me ai vi ale to le stato officiali Hallelujah e sanga ai ele pelu tali le sa o police tali le sa o police e sanga ai ele pelu e tale lo ai uina ona tala ia tavita ya saulo sa o PCC e sanga ai ele pelu e tele loi uina ona tala tavita ya saulo sa o PSC ai mainu anga ia spetato un po kalame se longa o mai ia le awali ia Hallelujah praise God Hallelujah anga le ile tua ia le o tele mai chema se e sanga ai le peru. E tele iloi uina o ona. O tala tavita na whaia saulo. Tali mai i aletene mai manukau se. Tali mai le tama. Hallelujah o au kilani sao. Alamaya. Hallelujah. Praise God. Sanga ai le peru. E tele iloi uina o ona. Fai so ole na taua i misa. Fai so ole na taua i ngutu. E tele iloi uina papa. Hallelujah ini fana. Tali mai tito lua iwa se. Tali mai Mareta Crichton se. Tali mai Pualoni se. Tali mai Anthony se. Hallelujah. Tali mai tama mai le paleona se tali mai le toina Hallelujah o maleponi se tali mai tito luaiva tal tamo le matmatu lua se Hallelujah tali mai ia le teine o le Waikiki Beach se tali mai ia le tama aukilani se tali mai le teine manukau se Hallelujah ai mainu e mamao le ala ua tali le tato ofisili Hallelujah o va male se i fafo ia vai le fainga e kama ia malpongi malo le usunga le failaunga ia le ova male se i fafo o upu ia o upu na fai el tamaloa o apineru ia yo apo le taitai ia tavita apineru le taitai awa saulo wa tau fai alu le atoa apineru tu mai lunga le maunga ma walau mai lua Samuel mutau pelua alor fai pelua sumle ono yo apo
e sanga ai e ale pelu. E tele loa I uina o ona. Lona winga aka kau pea. Le ai ngore fatua tua. Hallelujah. A yeise me o fale tonu. Ya. Mili. Fa mata go fie. Hallelujah. Ave yaile loto fa mangalo. Ia ave fo iai lo leo file mu e vi ia ile atua. Waleo mai apineru ma ia sa olele. Waleo mai apineru ma yo apo pe lama o aisela apapato I se mea. Ai mainu. E mamao le ala. Praise God. Hallelujah. Watali lar tato ofisili o upu ia e lo ni upu atabita. O upu a apineru na fai ilana tai au na fai ya yo apo tai au atabita. Tu uia ta pisa, tu uia ta tau. Hallelujah. Aya fo I mai e fai le leinga. Hallelujah. O upulaia o upuna tautalai leta maloa o apineru anga ia yo apo via le tua. Tu mai ya ta ule maunga. Tu mai ya ta ule maunga lale tofi le nu o Israelu. Wa o ile mea maunga. Ai ba yatwen tu mai ai olo tu mai ai. Eno nofo mai ai le au anaki matangata maulunga. Ai falongo ile leo le atali o le atua. Falongo ile leo le afafine ma le atali o le atua e fapena. O tu mai ya ta o mango afita. O afafita uli. A o le upo le tangata o le atua. Tu mai ya ta o le maunga le na. A faina o sau inei e ba ai le nu. Hallelujah. O fast fulu o tausanga. Le ua valu se fulu lima o tausanga. Sa unia ele atua ele unfafo ma le unufale. O ai tangata lea. Fatupu pe ele atua lo malosi. O te taua ele unfafo ma le unufale. O ai le tangata lea. Fa mai tu umai ia te ule maunga na. Tu umai ia te ule maunga na. Ta alofa ia apineru ma yoapo. Hallelujah. Ai lama o tau atu ilunga le maunga. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Lomi a. Fani ale a. Si toi ina savai o kalepo. Ea li. Que le lopo se palauli po se sili po sai pipi kalea a. Ea talano mai. Tava ia toi ina o maleponi pualauni kalepo. Talanoa leo sautali mai Hawaii. Hallelujah kalepo. Tali mai ia Aukilani New Zealand. Hallelujah. Ka okitiona. Here. Hallelujah. Praise God. Walu o ina tofi le nu o Israel. E tofi atu le o ava oka o maunga. O le ata o fafita uli. Saule fafika uli. E pe ales fafika uli. Vaku oka eno nof o mayai. A nganga fasala me e falongo le leo tangata. Tu mai ia te au le maunga o angi maunga o. Yo kafa. In the name of Jesus. Stand by faith. Hallelujah. Shout. And chase it out. Hallelujah. In the name of Jesus. I rebuke you, Satan, out. Hallelujah. Esel suafo Yesu Keriso. Hallelujah. Juna alamaya kitiona. Tito. Hallelujah. Kalepo. Kalepo le toa malosi. Ai. Hallelujah. Ia langa le se koa malosi ngal Paul koa malosi o kitiona nei te ua. O kitiona. Ai le o kitiona maya almaya. O kitiona. Au Kalepo maya Tito. Sau fo ia lo uso la lo uso wa nofo mai masa au ia ave esa na me sala ya o va pe wa elete nofo mal sala la ngor sala ma mafa ya te
ela vea lau ta vale pe te o tupus fa la vea tu ele onga tamai tia onga e fa pe o se alo ma fo fauta lo fai fa fo bor sala le ai fa mole le ai o la pele o lo uso o te ala tu lo pa walo e fa te te au kilani a talibai ia brother Gray o Joshua. Hallelujah, hallelujah. Vi ia leli ia. To sau ilalo si chichilo kalepo. Ia le a mata mai I vatoli e te iloa lai o vaenga ia mara teine fai supoli. Wa leva na fiata usami se supoli al vasenga ala e o teine fai supo ma. Hallelujah. Lono winga la umbalona po kala meltae ao. Hallelujah, fai mai lo supo. Elo no winga la tu pusa isa. Vi ia le atua. Praise God, hallelujah. Ua tali nei le tato fesili o le tangata o kalepo. Ua tofi le nu mai o sua o le nuku lea. Leo tau tilo po ai na te ngafa tau li maina le maunga e whamanta maloa. Kalepo i o sua. Na e tau mana tua taimi tato o mai ei mamose. Na e tau mana tua taimi tafo ia tua i na abatu le tala le ai whamai mose o le mena soli o vai. Le wata o mai ele atua i a te au. O le ele na tau oe. Anga umar kana le whaafo ilo ele atua malenu. Fto e whaafo i ele atua. Aya, pau a leo le tangata wali yali mai. Ya Israelu mai ai kupito lo na nu male me nofo ai ka malo ka le po asa unga le ngofo ai ngofo I lunga le maunga wa maunga te lo ala ini maunga fta ya ima o ele lo o se tupu ele lo o se toa ele lo o le atali I male afide o le atua mai yesu o le me o te ai e alu I ai la o na e maunga I fovanu e muli ma moe ma whaalongo I lo leo. Anga le leile atua ia te oe pa ia tu le atua. Hallelujah. Ia le atua tatou toe. Hallelujah. O te lor tatou toe fisili le la anga iatu. Ia whamunu ia le atua. Hallelujah. Ia anga le leio le atua. Praise the Lord. Wharongoto pa o mai po le mea ia le mato e kalesia. E peo le sawi ceremony. To toi foi lunga o maunga o siona. O le whiau. Waf poloa I o vai o iai la na whamanuia. O le ola lea e whaavavau. O ai e ana ia upu. E pei o le sawi ceremony. To toi foi lunga o maunga o siona. A wana poloa I o vai o iai la na whamanuia. Lele ua vaayatu a matana o mai kale wa matana o mai apineru mai yoapo. Po fea se mea sa ai pai apineru mai yoapo. Talo vatu I tamo le Mount Fao. Talo vatu I lau sunga yoapo mai le Mount Fao. Ia tele ringoa. Fa ingo fo ia feso mafiliki tangata nei. Hallelujah. Chema se lau toru sumare tolu. Hallelujah fa ipu e tolu. Se lau toru sumantolu. Hallelujah. Pese a Tavita. Tali mai tama Mount Fao. Tavita. Ia leli. Ia le la toe tu le avanoa le alanga leu vai atu samba Mount Fao. Ia le la toe tu atuaina I Visilia pe toe tolu nai tato Visilia. Ia no walu lola ia le. Hallelujah. Praise God. Ia wo o mai fontai me te talai o ia tangata o fia. Hallelujah. O upu ai. Hallelujah. E peo le sawi ceremony to toi lunga o maunga o siona. Hallelujah. Ua maua le tali o le tato o fisili. Hallelujah. Tasi le tali ta vita. Lua tali ta vita. Pualauni. Oh, le, koi kiki a ume tatu tali. Marita Christ and Tavita. Ai, o le la o fatasi ia wa mataulia, la tate fatasi o vato umai au kilani.
mau te whaatasi ai mani usila ia e fo estasi e fia mata tātou te mafuta ne i tusa mata mata o fono i a pea umaloto maiti ia ele ta watua le aso ai te latu loa ia haleluya e fasala uma ia filiki mafeso ma ia ia haleluya pe ia lewa mangar pe ana le pasi al me atito e fai haleluya tali vai mare ta cry te upa tavita fasangai o matai maunga haleluya ai mainu e mamao le ala ia wale to ye se me mau ngai patamo ali i faila unga ali product rate ele to ye ni mata le to ya fale loa ia no ngole unga ai le ai nan paule me wale o te lo le o mantemini o le pale ona le na ave isto ino tanier nan pauna le pa ta una ave ai ia wa abatu fo o i patamo e mafayantu li oso ila lo wale le wa ye va a ave na le onga ai askulimi ai a amelo le ona ia abatua ai ngai le onga ia falunga ko fe ei mai a ia hallelujah vi ia le tua praise God ia watali tato officially o upuia tautalai hallelujah ia upuia tautalai tavita fasanga e o mata I maunga e o mai lo a pe o sau ceremony to toi foi lunga maunga o siona a wana polo I o vai o ia ilana fa manuia ia leli praise God hallelujah o fanau le fine o ana to e tala ia fa ingoa la utama ia penani fa ingoa la utama ia penani o fanau le fafine a o le leo lo alanga mai hallelujah wala ngona atu le leo le fine o fape mai fa ingoa ia penani o le tama o lo utinga o na oti file mu leo le fafine o ai lea fafine to e whaamanatu o rasela mai savai I sole se longo fia kenye savai vai a kwa woki ara fai ngoa o lo tingana ai fai ngoa la utama ia penani o le winga na lo na ngoa tama lo tinga ia hallelujah hallelujah ma wartato tali mo mua rasela mai savai mai tene mai manukau ia leli tali tato ofsili rasela mai manukau ia manuel ngalo uso sau watu le ala ile mano le toto le tama ima moi o Yesu Keriso a ia ilungo le ala te lo fatele mo e pasta tito alo fatu ya tala le me fanau ia le manuel ngalo o woiva ai fa mo el fine mai sa napu mamanono oe se ka o kanaka ngi sole ese rasela le usolea tali mai e to ina hallelujah mai maleponi ia leli praise God pualoni maleponi rasela le usolea ia le atua hallelujah Anthony Tanuasa rasela praise God Chema rasela ia leli ai maino e mamao le ala suma 5 minuto te ai le tu la etasi
Hallelujah. Rasela maya Marita Crichton. Watali le tato ofisili. Ole lo matua Rasela. Ina ole aoti Rasela. Iona fapia mai leo Rasela. Hallelujah. Wati nga ina Rasela wa ono awai uina manu malo wa fana umaile tama. Hallelujah. Praise God. Le fapia mai le apostolo o tetoi o ono yo fatinga. Se ia tino keriso. Ele ua whanau mai le tama. O ati ngā o whawhia ngai mai tātou i lea o uli ma lea taimi o le aso anga le lei atu le atua i lo whawhia ngai nei vai aso pa i atu le atua ma anga le lei atu le atua mo oe. Hallelujah. O ono i whati ngā se ia eva aia le whaolatanga le atua o whanau mai le loto o lo uso. Loutua fine, loutua ngane, ma se tasi o ita i atu o ono i whati ngā. Whai mai le tala fine. Ai wha mai le tala tamalo le ai. Ele o se tama o le tinga, o le tama o le manuia, o le tama o lo ulima tamatau, le anga ama vai tinga, hallelujah, o na va ai le manuia o le atua, o le ata o Yesu Keriso, le tama na whanau i e farata I petele ema, na o ia le tangata o le whanau e Yakopo na whanau e farata, hallelujah, o tamaiti uma na whanau, praise God, na whanau mai patana rama. Hallelujah, e whape na Yesu na whananau uma o na uso I Nasareta. Ai na o ia lava na soifua mai I petele e mai e farata I petele e mara. Tātou to e fisili. Whamuni atu le atua I ate oele ne yaso. Rasela mai ngata I vai. Hallelujah, vai e tele ngata I vai e te wa faina oe. La metele whapea mai o Rasela mai Mount Fao. Whaftai, whamalos. O le tātou toi fisili. Hallelujah. Ia le u whalonga tua whaimea ai. Ia whai mai talanta malole o te le ai lama. Se I tau le whiau. Ia whamanuia o le whiau na oai e ana le upu. O te le ai se I tau le whiau na o sawai. Oai e ana ia upu. Ia manuia lo wa fiafi. Manuia le toi fisili. Manuia fo I taperanga o la utu e tali. Hallelujah. Ina ua tu lata I tātou I le tu la. Hallelujah. I le luasu minuti e te ai le tu la e tasi. Sumal valu te minei. Hallelujah. Te loe umalo. Hallelujah. Le lofi la ulu ta lofa lava. Manuia le angai mai. Praise God. Hallelujah. Se pola. A uli manuia fo I lau sunga ma oele tua finevi I ale alii. Hallelujah. Au na isa ako elisala. Nanai o Yesu. Ole au na o Yesu ia le lei ni ia le atua. Hallelujah. Mai ale lofila ulu au na apero amo. Mai toi ina mai mareponi. Hallelujah. Au na apero amo. Tema elisala ia la pana. Hallelujah. Praise God. Ewina yai le la ba. Ewina yai. Hallelujah. Le mamao le ala. Aya o te le ai se I tau le fe au. Ka I fe au le lei. Hallelujah. Elisala ia la pana. Maya Anthony elisala. Hallelujah. Ia e whamanuia le atua. Hallelujah. Ia whaftai tema vi ia le lei. Ia watali le tātou fisili. Le anga le lei whasoa lo tātou tapa au le nei vaenga o le awa uli taite mai soifua o lo tātou ainga. Ai mainu whamanuia I ta matina uso matua whafine le ngata I leo au na le atua. Ia te le soto umanuia mai le tātou mofo I lea upu tātou te whasoa. Ia I ele o le tangata. Ele o le malosi, ele o le fita. Marita Crichton, elisala ia la pana. Hallelujah. Praise God. Vi ia le atua. Ia iai le anga le leo le atua. O le tala le tuspa ia. Leo tatou whaalongo ne iai. O le tala le tamalo elisala. Hallelujah. Le au na apero amona whaia ia la pana. O te le aise I tau atu le whiau. Ai tau atu le whiau. Ia o le teini o re pekalen sauai. O le suenga o se to'olua o lona. Amene vi ia leli. O lo afio mai le nganga pa ia te. Tau atu ia te o ele whiau.
o lo ta ule fe au le au ma le po ma le au ta ule fe au pe on ta so tu le fai to ma tu itu ia o se ta tala mai o te ulu fale ma te talisua le ngalu wenga le nganga pa ia awa oe awa au haleluya le tau po ta pena mase mana mea haleluya awalo wali I malatato faolo talia Yesu e fai mali I mafaola I lo so I fua au ona ia manuia tele o tato a inga o tali tato fesili o upu ia na fai elisala haleluya le au ona Abrahamu ia la pana le tua ngane haleluya o Rebeka e swafa manu malo Yesu ke riso lo tato wali I malatato faola lau au ona tau tua ia te o malanga nga fa ma walalo amene ma amene fa aftai